Shalom, menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Taun 2020, dunya temati kutu ketegal dituntung penyakit coronavirus ti dikumbai Covid 19 ko kitai Iban kubit ko kitai Iban. Pangka pandemik tu amat besai ngagai dunya. Ketegal ari penyakit tu mayuh orang lesi bebadi ya mayuh orang lesi bebadi. Maya tu maya aku ti nyediaka jaku tu lebih 1.5 juta mensia udah parai ketegal penyakit Covid 19 tu. Lalu ba menua kitai Malaysia tu manggai 437 iku orang parai. Eh, setakat aku ti ngaga nyediaka jaku tu. Ba ekonomi Malaysia, ba ekonomi dunya balat endar kena pangka penyakit tu. Enda ibuh aku madah ngagai kitai, enda ibuh aku nusui semua nya. Semua nya. Tiap iku kitai ngasai iya baka ni pangka ekonomik eh pandemik tu ba dunya kitai ba kitai empu diri kitai empu. Gereja pen enda tinggal kena pangka penyakit tu tang kitai beterima kasih ngagai Tuhan kitai laban nyentuk ke sehari tu. Nadai siku ari raban gereja Iban Board ba Semenanjung tu bisi lesi bebadi ketegal penyakit tu. Raban kitai semina bisi ditemu positif Covid 19 lebuh sida dikena peresa swab test tang sida iya udah gerai lalu diasuh pulai. Puji Tuhan. Ketegal pandemik tu mega, kitai enda ulih ngaga semua program ti udah diperambuka kitai ungkup taun 2020. Ukai sina perambu program gereja enda ulih dikereja kitai, tang nyentukka sehari tu bisi agi gereja ba ministri ataupun ba Iban Board agi tutup. Ngambi ke chunto baka gereja Ascended Christ Anglican Church ba Jalai Pahang, Menakap Anglican Centre, Saint David Melaka kadang buka kadang tutup sereta Port Dickson Anglican Centre semina bisi dibuka maya dedication gereja nya kena ke tiga ari bulan 10 taun tu tadi oleh Bishop Anmong Heng. Nah, dunya diatu bebendar ngiga vaksin ataupun ubat ngambika ulih nyuman sereta nagang pandemik tu majak ngerekai. Lalu menyadi terkinu dalam Yesus Kristus, kitai diatu ba ujung pengujung taun 2020. Ba minggu ataupun 2 minggu, seminggu ataupun 2 minggu ti, ti udah, tu tadi, dunya ngasai bisi pengadang. Laban mensia udah mujur ngaga vaksin tauka ubat kena ngubat tauka nagang penyakit tu majak ngerekai lalu ngeruga pendiau mensia mayuh. Taja kitai bedau nemu pengasi ataupun efektif enggau pangka efek iya ngagai pengerai kitai tang dunya udah murus dada. Dunya ngasai udah bulih pengadang, harapan hope ari vaksin ti udah ditemu tu. Nyadi ti dikerindu dalam Yesus Kristus tang kitai orang Kristian bisi pengadang, hope ataupun harapan ti pemadu besai, lebih agi besai ari nya. Nya kebuah kitai ngintu hari Krismas ninting taun ngingatka pengadang kitai nya. Iya nya siku peribadi Tuhan ti udah datai lebih 2000 taun kelia. Iya nya Tuhan Yesus Kristus. Penatai Kristus. Tuhan Yesus ti nyadi mensia ba dunya tu meri pengadang ti besai ngagai kitai. Iya nyerahka nyawa diri nyadi genselan kena ngelepaska kitai ari tanggam dosa. Dosa-dosa tu nyadi laban mensia terubah iya enda ngasi ke pesan Tuhan. Labuh ke dalam dosa, lalu ari nya semua mensia bela udah bedosa. Ketegal nya kitai udah beserara enggau Yahweh, Tuhan kitai. Tang menyadi rindu ti kerindu dalam Yesus Kristus. Dosa tu semina ulih dibersihka enggau darah ti tuchi. Kitai meda Tuhan kitai Yahweh udah meri gambaran dari dulu baka ni gambar nuchi dosa nengah darah-darah jelu. Tang nya enda komplit, enda menyana. Nya alai dosa tu semina ulih wak kitai enda semampai nuchi dosa kitai ninting bari ninting taun ngena jelu-jelu ataupun binatang. Inya mesti bisi peribadi siku orang ti enda bedosa. Awak ke ngambi alih kitai nuchi dosa kitai. Nya meh kebuah iya. Tuhan kitai Yesus Kristus ti enda bedosa datai ngagai ke dunya tu. Iya ti Tuhan nurun ngagai dunya. Awakka ngena darah iya ti tuchi nya, dosa kitai ulih ditebus sereta kitai diampun. Kitai layak di mua Tuhan. Laban dalam Bup Kudus madah laban sapa ti ngaku ngena mulut kita Jesus nya Tuhan lalu dalam ati kita arapka Yahweh udah ngangkatka Yesus ari mati nengah darah Jesus ti mati ba atas keregang nya meh udah nuchi kitai lalu ngelepaska kitai ari tanggam dosa. Reti nya kitai diselamatka ari tanggam dosa lalu enda agi dibalut dosa. Nya meh reti Krismas ti bendar menyadi. Yahweh empu meri Anak Tunggal Iya ti ngusung kitai ti datai ke dunya bersama enggau mensia ti bedosa lalu nembus kitai. Tu mesej Krismas kitai. Tu meh pengadang kitai maya ngintu Krismas, pengadang ti patut ditang digenggam lalu kitai anang lengkaka iya. Laban nengah pengadang tu mai kitai ngasuh pengarap kitai majak tegap nganti penatai Tuhan Jesus ti kedua kali. Nya alai dalam pandemik coronavirus, covid tauka kubit ko kitai Iban, Ti ngeruga dunya tu, kitai patut ngintu Krismas enggau penuh pengadang sereta andal laban Tuhan udah datai ngelepaska kitai lalu Iya ngeranti deka datai baru ba sebarang maya. Menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Ba penerang bukai, aku bisi utai ti dipadah ngagai kitai ba ministri ataupun ba Iban Board. Berengkah ari perintah mindahka betagang Movement Control Orders berengkah bulan tiga taun tu tadi. Ministri Iban udah ngerekod sembahyang online. Kita tau ngusung YouTube semina type dia Ministry Iban. Dalam YouTube Ministry Iban nya udah mayuh siri-siri kubah kitai. Kita ti tetinggal tau uhh tau meda nya. Ya tau meda nya. Pengujung iya menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus aku Reverend John Layang Ketuai Ministri Iban Gereja Anglican Saint Mary Cathedral Kuala Lumpur, Ascended Christ Anglican Church enggau Mentakab Anglican Centre lalu nyadi Chairman Iban Board ba Diosis Semenanjung Malaysia tu. Enggau tu aku ngenataika pengerindu aku. enggau penuh pengandal dalam Yesus Kristus ngagai kitai semua lalu meri selamat Hari Krismas enggau Taun Baru 2021. Tuhan merekatka kitai semua.